Owen Griffiths sy'n ymuno â fi, David Oliver, yn y blws o Webi. A'r chwaraedydd mercher y sioe yma yn Llanelwedd ac Merlod Mynydd Cymreig sydd yn rhan gogleddol y prif gylch. A dyna'r beirniad yn gwisgo oren yn hyfryd yn fan i Betty French, y brydfa forlan. Yn wir, a John Mathias wedyn y steward yn y sgrt glas a'r sbectol hael. Sy'n siarad gyda Betty nithwr a ddi'n gweud bod y stewardiad yn gweud bod hi'n mynd rhy gyflym trwy'r dosbarthiadau ddo. Felly mae'n mynd i bwyllon bach heddiw wedodd hi. Wel, dyma'r dosbarth i ebolion deublwydd ac ar y brig yn y dosbarth yma mae Mr Shea Price. Ie, yn wir. Yn dangos ar ran i wncwl, dwi'n meddwl. Dennis Price o Frydfa Afan. Afan Scotty. Dyna fe. Y tad wedyn Dargeil Falw ar fam Afan Souffle. Ac yn ail wedyn ar hyn o bryd, Terry Wall a John Osborne, Ninwoods Hunter. Nhw wedi cael llwyddiant yn y dosbarth cyntaf y bore yma. Ninwoods Fernando mynd ar dosbarth yr ebol blwydd. Wel, mae Betty French wedi cael ddim yn prysur ddoe. Ac yn ôl wrth i heddiw yn barnu'r stoc ifenc. Felly wrth gwrs mae Betty yn hen law ar fagu Merlod Mynydd Cymreig. Mi oedd hi'n dathlu 50 mlynedd eleni o fagu Merlod Mynydd. Penderfynodd hi lleihau yn y nifer, ond mae'n parhau i gadw nhw. A bydd rhywun yn ymweld â hi'n ddiweddar o America, a mi wedon nhw amdani, bydden nhw'n hoffi cael hi fel cymydog allan America. A dyna'r argraff gath Betty arnyn nhw, felly mae'n gymeriad hoffus iawn. Wel, y rei sy'n tywys yn gweithio'n galed i ddenu sylw'r beirniad. Felly, Shea Price, gyda'r ebol 2 flwydd sy'n mynd â hi ar ran i wncwl Dennis Price. Afan Scotty yn edrych yn hynod o ddaw. Dipyn o waith wedi cael ei wneud i droi'r ebol bach yma allan. Wel, dyma ni, Shea Price yn dangos ar ran i'w wncwl. Dennis Price, brydfa Afan, yn lleol i Llanelwedd. Llanafan fawr, ger Llanfairpwll. Ac Afan Scotty sydd yn ennill y dosbarth yma i'r ebolion deublwydd yn yr adran A. Heb anghofio'r ail wrth gwrs. Terry Wall a John Osborne, Ninwoods Hunter. Y tad penboeth game on ar fam Ninwood Hosanna. Ac wedyn yn drydydd, Suzanne Mason, Eglwys Ilan Sprite. Mi oedd e'n bencampwr yn sioe Seni yn 2017. Mae'r tad wedi bod yn bencampwr yn Glynys Cefyd yn y gorffennol. Dosbarth y premium. Lliw digon anghyffredin, David. Ni'n gweld y lliw melyn yn gyffredin iawn, y strawberry roan, ond dyn ni'n dweud mai lliw di roan ydy hwn. Ond o bosib yn mynd i droi'n lliw llwyd erbyn y diwedd. Mae'n graen dda ar yr ebol bach yma, mae'n sgleinio o dan y hael yn y prif gylch. Wel, dyma ni. Llon gyfrchiadau mawr i Mr Dennis Price yn ennill y dosbarth i'r ebolion deublwydd yn yr adran A. Afan Scotty, wrth gwrs Shea Price yn ei arddangos.